dini maan jodoh. Yén pang ka jogéd ja harus sawer. Sawer ya. Eh, ini ada nih. Rasa elas manah lakar nyalanang hidupé. Baju Bali, uli dadua, uling di Bangli, tiang kecalon. Beli Nyoman ini. Kamboja. Apa singkatannya? Kambe, bojog, jaran. Di minuman, di minuman, badéngan, badéngan. Nah, di minuman bir, bir, bir. Ané Sprite prit. Ané Yakult. Jani mau goreng, goyang. Demen kan? Ah. Nyén paling liuna ngelunga goyangné maan 100. Yén ané melukan maan 50. Yén ané melukan, bé maan 5.000. Goyang, kemana nih, kemana nih? Musik. Coba, coba melempar mangit. Anak harus bagi-bagi rezeki. Ah, bedik lah, bedik dong. Yén jani ngemang emas 100, 50, 50, 100, benjak bisa teka 500. Ben, eh? Ben. Paling lama jadi Bang Upah. Mak nyonyono. Ah. Ben. Wéh. Né, bé, bé, bé. Polos ya. Ini nolak ya, Pak. Naik. Makasih ya. Apa pinter ya, masuknya. Eh, rajin. Nah. Kayaknya larang nih gelas beli nah. Aduh, udah botol ya, bukan nyetir deh. Nah, sengken, yang penting yang ingat semangat. Kéngkén sedarman orang tua kepada anak. Yén titiang dados okan aji, titiang dados putrin aji asiki. Napi ten ayah titiang aji? Cening kemu ngalih kéné presida titiang. Yén mangkin coba pikir ji. Kanti wayah kotor kéné kebajangan titiang, tan aji mikirin siwit titiang, tan aji mikirin kepada anu ratu nama apa sih? Pada sing banget pesu, kedok pasangan nak cenik, nak cenik, jangan angkuhin. Anak bajang, anak bajang, jangan angkuhin. Kuliah ngaji dong. Dong, rasa pun aji ini, aji nak truna nenda pidan, yén kéné sebab cening né. Satmaka cening yén ini, pastika apa cening, dot paling truna. Ha. Duh, kaya aji. Aku ke cening kan paling truna. Besik. Dadua, amolas kan ada yang truna. Yang penting ini bisa orang ya. Cil, cil. Bunyi mana? Ah. Oh, jelas, ayo nih. Mau pakai mana? Iya, iya, kan. Ya, sampun kita mendingan dulu nih. Masih tiang nih. Ya. Yang sekarang pada tingkat 11. Nomor ngenten beli sirah. Ayo beli ini napi rika di gedongan. Bang gelis anak bapaknya pokoknya iki parakan iki bang ya. Nah, jenengan lagi. Iya, siap, Di. 5 tahun né bejoh menjalani né lu. Oh, balik. Basangné mun gebok. Jangan film lu kamu semangat. Terus kéné. Wah, Bang, kopi pidan aja ngerepet terus barang lagi. Kopi black yang lagi kéné. Jani aji kok pun lebih sponsor. Tangguh, terang, dukun sakti. Ada sidang dia, Agung Titiang ngenang putra, aji, ngenang cucu. Oh, aji mah ngendep-ngendep kéné, ngendep gitu. Aji ini nih. Aji bener gitu. Aji nakal, aji. Ini cara yang cari siap. Aduh, aduh. Oh, sampun kayak permen nih. Apa tuh? Bisa. Body. Oke, kéngkén melakukan raja karaoke, yang karaoke itu jangan nafsu. Hei, Adi bagus sih ini. Tampil jauhnya ke mai. Apa kali? Ya. Balian. Ya. Artinya orang-orang balian ke balian. Ya, sakti aja. Ya, apa ada ribut nih? Bawa rahasia. Iya, Cina sakti. Asal kéné orang aja pasti teko. Kéngkén balian kéné, kéngkén ya. Mau kuda, mau sari. Onyang sensei itu. Aja onyang. Apa udah, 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 udah. Yang tiang sing berat sing kebalian yang masang sari kayak. Kija nika, kija. Ada di gedongan. Ih. Yang ini ubah, ubah. Iya, bareng ya, dia bareng ya, dia bareng. Kan bagus. Ubah namanya. Ayo, boleh ada segar, mau ubah. Beli. Ingetang di dia yang pas ubah dene mati, di sini kembaliannya, bayangin di dia yang nasi kengkeng semua ini, semua ini, lewang, lewang. Jangan, no. Ini masih lurus, lurus. Aman. Nggih, lurus. Gumanti niki pang sida, nggih, nah. Nggih, nggih, beli lurus. Lurus, lurus, lurus. Kamu di gedongan. Coba, dasar manusia kurang ajar. Ini balian dengan rugi, habis manis bah dibuang. Ayu Chandrawati Dewa. Dados I Dewa wénten iriki. Tapi asik, langsung wénten iriki ring jagat Pejarakan. Kemudian ada balian-balian. Satu ada laksana di inian. Dia lakar. Adi itu lawan, ya, kabeh nang. Sang pendong oyong. Kok boleh garang? Coba nyén sing gegarang. Nyén sing sakit hati kayang. Nyai putri ning Pejarakan. Hah? Tiang tapi beli, beli. Aduh.